Wandzani wa Haiba FM, waishilizi wa Haiba FM, waangalizi wa honkali wa Haiba FM, assalamu alaikum. Djana tsimwambiani ukaya kwa dzidzo ya leo ngedjo husu maneno ze ntaranena za Bibi Marie Le Pen, dhwamana wa shama ihuu sha shiyengo waho wadjeni iho Farantsa. Marie Le Pen wo tsi mndru mtiti, mana wo nde mndru yakaushindana na Rais Macron, yashindwa. Sha ika hawaswili yapvo, fasiri yapvo ndo uka izo yambao, izo yaziwaniliyao, izo ngazishiliwao, ngazidungwao na maraiya wendji wa Farantsa. Apvo nge itso ntsi ndrongoo za upuzi. Na zisikitisha ndo ukaya ngapvo zinu mbwana za haki zahatru, za kiraiya, za kisiasa, za ushindana, enamna maendeleo yadjoka henda hunu, za uwana, ne zihaki za binadamu. Sha izo zontsi pia, kapvana ntsi pvoko yo ubaye mashishiyo, hau yo ufunye matso, wakoka waono ezipvirao pvondze, mana nkado zindji, izo zo utsonga entsi yende usoni, hau iredjee dingoni, hau ikare matao. Kadhalika ntsi djama ndasi pvoko hata harumwa urenga uhuru wahatru, rehunu ngapvo isiwa sharengwa ha ndzia ya haramu yahe sharia shaheze daula, yaani Nations Unies, mpaka leo apvasa, harumwa sharia shaho ulemengu. Maore, shila isiwa sha Komori. Apvo nge mndru djo hamba kaya mi ntsina haja ne ze ndrongoo izo na shuhulihe na humu ndani, sha mndru kadji hamba ukaya ngudungo sharia, watsina sharia international. Apvo nge, izo kweli karitsina mvuza, wana nkodo, na ntsi djama nde Farantsa, ilo tajiri, ilo na nvu zindji, za nkodo ritsonizo. Tsi basi ze ndrongoo zo ndziro, mana Farantsa, inu baada zentsi wananya za damu ya kiaswili zahatru. Apvo dola Somali hunu na Ethiopie, harumwa ebara usiha hata Afriki ya Suhelini. Iyo nde ntsi pvoko ngasina mduhuzi hakuu he Wakomori walo iyo. Apvo wandru tsitso shinda wanadjao hauwingana. Leo ni mndru adjo amba ukaya ngufanyo mbi ya udjuruhu e Farantsa. Apvo hadjudjuruhu mwananya, mbaba, mdzadze, koko, hau mwana, hau mdjuhu. Sha, kinu kiri, ritsodjirende mafufuliwa. Kina ukiri. Harumwa ndrongoo za kisharia mfano. Wake mndru djama Marie Le Pen yadje yatowe ntaranena yafanye ukaya ni kweli basi si makoloni yarongowe makaulu pvoko leo hata kapvatsi mndru yadjo subutu yazirongowe Farantsa, enge tsi ndapvo radaza, enge ndapvo ritsohamba ze kweli, ho utiti wahatru, ho unayi wahatru, ho mavu, zongo zahatru za uwana. Sha tsonde namlele zikibasi. Apvo ngamparo e madhwamana wa siasa. Warantsi ukaya kwana paro waswili mahala, badi kangwandziwao ni Mfarantsa fulani. Kapvatsi ya paro wandziwa za kweli ya waswili harumwa udhwamana hunu. Mndru bangiwa, sha tsi hwandziwa. E Marie Le Pen amba hindri? Pvanu djamani namna nizishiyao, pvwaparihana gazi na gashi harumwa e bahari yahatru inu. Inu ngwambilwa ndo mwanya wa Msumbiji, le canal de Mozambique. Farantsa hafanya ukaya, iyo yeli udjoka li shirika lakuu lahahe Total, ngalidjoka nda iyo ilonde hisa lifanya mikataba, wakunga mikataba mindji itso ya halali, izo ambao, na madhwamana wahe ntsi iyo, ilo gazi lilo djindji halisi halisi. Halafu, ngapvatsaho ndziya he, eka wandru wanu wa Total watriya ze ndrongoo zinu ndziani, o mahala wadjo ndo henda wayangaliwa, eka ngwao wade, e mahala wadjo ka henda wavumliya, eka ngwandzo wavumwe, eka ngapvo zadjiri ndawo. Bibi Le Pen ngwamba ukaya, apvo Maore. Apvo Maore ngandzo watolwe mapesa na ze ndrongoo zontsi piya, Farantsa onese ukaya, Maore hunu hatru, pvatsike taradudi. Hamba ndrongoo pvoko ika ulazimu wandru waishiye. Hamba ukaya, ngandzo ritowe ila taradudi ya kisiasa. Yaani, apvo ngwaonesa uka ngwaona taradudi ya kisiasa. Mana mpaka leo apvasa, izo Mfarantsa akofanya Maore, ye utsaha ukaya madhwamana wa Komori wakubali uka ahadi namna iyo ngaridjo udaza kana kwamba ndrongoo. Haula una iyo hatru. Nge sisi ngana nao. Mwisho ndo ndo izo nambao mimi. Na izo nifikiri uka ika lazimu rizambe. Eza ndani ndo amba ukaya, mimi izo nifikiri. Ukaya eka Total ilo kweli shirika lendza ondro akili, lione ukaya ulemengu ngobadilihao. Zila nvuu zaho wazungu, randzo wazungu wa Ulaya, hata wala wazungu wa Marekani ngazibadilihao, imana leo owaheyao nde Azi. Baishi nga mavurano ya Shinua na Japon, sha ilo ndele bara liheyao. Kedjaka ulazimu Total yakubali yadje yafanye ze ndrongoo zo Maore, emana ngudjuo ukaya ulemengu wa apvasa. Na mapesa pvoko ngalindwao yadoza amali harumwa maha 20, ndrongoo zindji zibadiliha. Sha narambe ukaya, haya. Pvondjia ndrongoo za kisiasa, e daula ya Farantsa, ngwadjionao ukaya, ngwaona nvuu, ngwatoa mapesa saidie Total, ili ze ndrongoo zifanyishihe Maore, ba, eka ngwao Maore, ngwao hunu, ngapvadjo ndo pvira, ngwadjoka udo tunda, ze meli zipvirao, ngwadjoka utunda zindji. Eza ndani ngamfikiri mimi. Uka owafarantsa madhwamana wanazidjana walo na akili ya pvasa. Ngwaelewao uka ndrongoo djamani izo, izo kedjaka ulazimu wazindjie, mana leo e Farantsa tsimwambiani juzi. Inu maha 10, Farantsa ikaya ndo ya nne, pvwaka ni Marekani, harumwa tumu, Japon, haka udungwa ni Mjerumani, halafu Mfarantsa ni Mngereza wado shindana ita jimla. Apvasa ni Marekani, apvo wadja Chine, wandru wafikiri uka harumwa maha 15 pvanu, ngudjo shinda heze mpande zontsi pia, hau maha 20, e Marekani yatrende, apvasa utrende harumwa ndrongoo zindji. Ngapvo Japan, ngapvo Mjerumani, halafu wandiso dja wandru dja Makore, Inde, baishi ngwaona mamasikini wendji sha ngapvo utajiri zifanyishihao Kore na izo. Muradi harumwa utajiri leo Mfarantsa nge harumwa mfukare wa nane ya shenda. Tsi basi. Tsi basi. Ula mwishiliano wa Marekani na Ulaya wakaudoka pvadzima wa haina nkodo, E Marekani yapvasa mdru amba kaya Rabbi nafusi. Apvo leo, o uhuu wahe Farantsa, ndeka ngo wadzima ne zentsi zasa za Ulaya, nde Mjerumani hususwan. Yawo, ngapvo wendji wa Farantsa wadjoka wona uka leo o utajiri wa za sabuzi, ze nvuu za sabuzi, nde mndru ulo na mashirika, djama nda yanu yaliwa pvasa kimarekani, hau ya kishini, Google, Huawei, udjizi. Tsi Total. Au ngendo ika dingoni. Bahi, mwandzo nambe tsena ukaya izo ndrongoo pvoko ngedjoka ufanya ukaya wake wazungu, wastaarabu, wanazidjana wambe uka eho ngarenda tsaha hindri. Sha wadjau, uliho ndeze ndrongoo ngazibadilihao, ngamwonao nyi myeshio, nyi Wakomori myeshio harumwa Ulaya, ila racisme, la ubaguzi wa rangi, enamna ufanyishihao. Eshiyengo sha rangi. Hasababu hindri? Hasababu, wala wazungu, wala Marekani, wakana ohususho hao ukaya, sina akili, sina nvuu, sina ujuzi, hanu wandru wanontsi pia. Leo ze ndrongoo zidja zibadiliha, emana ndrongoo zindji ngazilawao hula Asie. Raha tsi Afrique. Sha hula Asie. Tsi libela hangu, kapvatsi mndru waka mnaidjana yakaufikiri, uka ngapvadjoka gari la Japon lidjo ushindana na Renault wakati wa mpaka nda basi. Mfano. Kapvatsi mndru yakozifikiri. Hau Vauxhall, yao magari yalofanywa Kingereza, yatsiyo hata na Ungereza. Hau, eka mndru hende Marekani, e magari yasifiwa ukaya ndo ya ehe, yao nde ya Kijerumani, ne ya Kijapon. Baisha basa na Tesla. Ile namna ulemengu wabadiliha. Iyo ifanya ukaya, leo wala wandru wa dingoni hususwan, sha tsi ndawo basi. Wola mndru mnayi Mfarantsa, ulo harumwa e banlieue, djama nde Mkomori, djama nde Msenegali, djama nde mdjeni. Sha ka ulo djambia mi, aha, nge mhara e maudu, apvo ngukao hazi itsuki. Na pvo yatsodjo subuti ya deya e Chinois, apvo habaki nola mndru mudu wa Mwarabu. Apvo tsikandza resheleze mbapvi ula ulemengu rilio. Ba ze ndrongoo zinu ngedjo kabla zikudu ziredjei. Halafu, e Total yadje Maore, au yatsidje Maore. Mi ngamwambo uka, eka ngwaona mapesa na udjimio. Haranga pvo, djana tsika ushiya djimbo tsilo la ngodro, amfikiri, au la tsidjisa le djilo, Maore, au amba ukaya, renga ze pesa ukaze manonza. Amfikiri uka pvanu, wadjomba kana tsidje hunu baba ngudjo rishinda. Kana urishinda, harumwa eka kweli ngarilelao wana hatru. Mfarantsa, apvo mbi ngamina wadjuhu wa Farantsa. Mi ulima mapesa tsende Farantsa. Na apvo, tsihara urenga ula uraiya wa Farantsa wo uhuru hadja. Tsika ipvo, ndjaka pvanu. Hata pvasa unambia, ka, nga wana hangu. Mi uyandza, mi ulipva, tsende tsifanya skits, wandzani wangu wendji, labda wazungu. Hula Farantsa, hana Wakomori, mana wakati wendji kapvadjaka Wakomori ushababi hangu. Wendji. Sha pvanu ngari humbwa uzantsi. Kapvatsi namna, eka sisi leo. Ndini? Zimia. Zimia.